Un video Quello di ieri è venuto carino Adesso vengo lì Prima ti tiro un calcio E poi giro Ok bravo E' un po' più pesante E' un po' più pesante E' solo il secondo video Pensa a te Pensa Faccio vanno Faccio vanno Fatica Giocherei a voce Aspetta Sì ecco Questo è questo Un po' più pesante